Oxuyaq Nihat, do tez majoru. Neçə işarəsi var? 3 halda oxuyaq. Neçə işarəsi var? 7 işarəsi var. Əhsən hansılardır? Fa diyez, do diyez, sol diyez, la diyez, Re diyez, la diyez, sol diyez, mi diyez, si diyez. Bir də deyək, fa diyez, do diyez. Bax, fadan 5-5 yuxarı. Fa diyez, do diyez, sol diyez, re diyez, la diyez, mi diyez, si diyez. Aha. Hamısı diyezdir yəni burada. Və oxuyaq do diyez major 3 halda. Natural halda nə olur? heç bir dəyişiklik olmur. Əhsən. Harmonik halda nə baş verir? Majorda əhsən. Yarım ton bəmləşir. Aha, bəs melodik halda qamma yuxarı natural gedir. Afərin. Aşağı isə 7 və 6 bəmləşir. Ay sağ ol. Oxuyaq do diyez major. Do diyez, oxu. Do diyez, do diyez, re diyez. Bir də do diyez, re diyez, mi diyez, fa diyez, sol diyez, la diyez, si diyez, do diyez, si diyez, la diyez, sol diyez, fa diyez, mi diyez, re diyez, do diyez. Harmonik halda do diyez, re diyez, mi diyez, fa diyez, sol diyez, la bekar, si diyez, do diyez, geri, do diyez, si diyez, la bekar, sol diyez, fa diyez, mi diyez, re diyez, do diyez, melodik. Do diyez, re diyez, mi diyez, fa diyez, sol diyez, la diyez, si diyez, do diyez, si bekar, la bekar, sol diyez, fa diyez, mi diyez, re diyez, do diyez. İndi la diyez minoru paraleli. La diyez minoru oxuyuruq. Onun da 7 işarəsi var. Fa diyez, do diyez, sol diyez, re diyez, la diyez, mi diyez, si diyez və harmonikalı. La diyez minorun sol diyez yarım ton zilləşir, olur sol double diyez. Oxuyaq. Minorda 3 halda nə baş verir? Natural halda. heç bir dəyişiklik olmur. Harmonik halda, hə, düzdür. Naturalda dəyişiklik olmur. Harmonik halda. Qamma 7-ci pilləsi yarım ton zilləşir. Melodikdə həm 6 və həm 7 yuxarı gedərkən zilləşir, aşağıda natural qayıdır. Aha, oxuyaq. La diyez, la diyez aşağıdan. Aha, si diyez, təmiz. La diyez, si diyez, do diyez, re diyez, mi diyez, fa diyez, sol diyez, la diyez, sol diyez, fa diyez, mi diyez, re diyez, do diyez, si diyez, la diyez. Harmonik halda la diyez, təmiz, la diyez. Biraz da qalın aşağı. La diyez, si diyez, do diyez, re diyez, mi diyez, fa diyez, sol diyez, la diyez, sol diyez, fa diyez. Oxu səsin gəlsin. Mi diyez, re diyez, do diyez, si diyez, la diyez, melodik. La diyez, si diyez, do diyez, re diyez, mi diyez, fa diyez, mi diyez, fa double diyez, 6 zilləşir, sol double diyez, 7 də zilləşir, la diyez, natural, sol diyez, fa diyez, mi diyez, re diyez, do diyez, si diyez, la diyez. Bu da oldu la diyez minorumuz 3 halda.